Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Militeri kounsile Mog bagi ókkolore kuñri marafán maredde iín, ar Mog bagi ókkolore beçi ain de maa ókkole boi boiyore hañdedde iín. Yar baade ARSA ye Mog bagi ókkolore maijjé hoódde iínor babote Mogor midiyar mazé hóbor tuledde iín. Yar baade Mog bagi ókkolottu zid bari giyé goi de Bangladecor Bangali ókkolor dó foittí din foittí din dóri dóri zai zulum ókkol gorédde iínor babote kessú hóbor báiyain ól. Aziya tarík óilde 27 tarík Ogost 2025, aziya din óilde buidbar. Foila cúruttu militeri kounsilor torfóttu Arkanor mazé endilla hodún town ókkolor mazé hámla gorédde foittí din iínor babote hóbor zanaiyum báiyain ól. Toi onora already hoi faro hotá, Arkanor mazé 14 wán hañsé hañsé townore Mog bagiye kontrol gorí felaiyé hoiyóre elan goijjé de, iínore abar militeri kounsile 90 dinor bútore wapes loibo hoiyé de, ére bútore mani hom se hom tinnán sairgán fañsgán townore mani búror age militeri kobza goríbo hoi. Toi ya already sairgán hañsé hañsé Mog bagi ókkole kontrol gorí felaiyé de endilla townor mazé beca beci zobordos maramari ókkol soler, bolke militeri kounsilor torfóttu hawai hámla ókkol foittí din foittí din gorí baade beca beci Mog bagi ókkolore de jahannamot foóñsar de foóñsar, tarár beçiyain óite, tarár faijja óite, mani awam Mog ódde basi no farer. Yar baade endilla beca beci fara ókkolottu ziín niki Mog koum asé de asé, iín dái dáiyore oinno oinno zaga ókkolor mazé giyé goi hoódde iínor babote. Háir ehón ziín niki militerir torfóttu hawai hámla ókkol gorér hoódde asé, iín hon hon townor mazé gorér hoódde hoilé, ek lombor mazé Poktor mazé, baade dui lombor mazé ziín niki Ponejong hoiyóre asé, yíanor mazé, yar baade Saitwe mazé óite, yar baade Coppiyor mazé. Te húsusan ehón onora Mogor midiya ókkole leké teké de iínor ikká zodi diyan di sódden hoilé, ziín niki Coppiyo asé de asé, yíanore ar dhíkattu mani bútoijja hóbor zana motafek, húsusan ehón Mog bagi ókkolor torfóttu militeri bec bák loi felaiyé, kessú Mog bagir átot tákileyó. Buzí faijjó niya? Lekin Mogor midiya ókkole iínore ar dhoilla goríyore dahá, yáni Mog bagi ókkolore powerful daháibolla buliyore, mani militerir átot mazé aijjó mani Coppiyo no za hoiyóre endilla mikká Mogor midiya ókkole banaiyore dahá. Buijjó né? Lekin aksoriyot ehón hóbora hóbor zainte sadden hoilé ziín niki Coppiyo town asé de asé, yíanor mazé Mog bagi ókkolore mari already dafai diyore beca beci zaga ókkolore militeri wapes loi felaiyé hoódde endilla zana giyé. Ehón ebbe yar bútore soledde Ogostor 25 tarík adde goto haliya 26 tarík dui din iínor mazé zibá niki militeri kounsilor torfóttu hawai hámla ókkol gorí baade sairgán hañsé hañsé townor mazé ziín niki hoódde asé iínor mazé 14 hañsé hañsé endilla awam pablik ókkolore maijjé buli hoór, 20 zon hañsé hañsé gáli óiye buli hoór. Toi Mog bagi ókkol hodún moijjé de iín Mogor midiyaye iínore mani ki no hoó highlight no gorér, kiyólla Mog bagi ókkolore powerful daháibolla. Bolke ítara hoódde motafek yíantu Ogostor 25 taríkor din 11:30 bazedde, étunor mazé ratiya 500 pound ola endilla already bom ókkol maijjé de Mraur mazé, yían onora fúinno. Buijjó niya? Yar baade yó endilla aró oinno oinno zagar mazé endilla beca beci awam pablik ókkolore militeri hámla gorí maijjé hoódde yían de zana giyé. Endilla Minbiya town ziyán niki asé de asé, yíanor mazé marer hoódde endilla zana giyé. Yar baade endilla beci zaga ókkolor mazé eriya. Toi mani Mogottu ehón sisrani bái giyé goi, onora eçé foto ókkol dekíba, eçé añí dahái de eçé Mogor beçiyain, ziín niki Mog bagir aksoriyot. Ehón Arkanor mazé zodi tuáñra soódden hoilé Mog koumor bútore aksoriyot Mog bagir mazé hámaka théng golai diya asé. Buijjó né? Hár uggúa Mog, ki maiyafuain hoó, ki morotfuain hoó. Yar baade Mogor midiya ókkole iínore duniyar muúntu highlight goitté militeri kounsile endilla awam pablik ókkolor farar mazé, awam pablik ókkolor zagar mazé en hoó. Lekin asól hákikot óilde militeri kounsile hoi fare hon hon zagar mazé Mog bagir adda asé de, hoçé Mog bagi táke de. Te eçé marar mazé Mog bagi ókkolore marar sáñte sáñte tarár beçiyainor dua, tarár maa bafor dua endilla mani háinot fore dua. Buijjó niya? Toi iínore Mogor midiya ókkole mani ki no hoó duniyar mani hámdordi faibolla buliyore, duniyar muúntu awam pablik hoiyóre ítara daháibolla buliyore kucíc gorér. Háir ehón osól hotá óilde yían, Allah beci dure no, Ruáingga koumore mari mariyóre Moge moza loil, buijjó niya? Te yá tuáñra nize buzí soó, ar zonor jan loiyóre kála ziyán niki asé de asé yían. Buijjó né? Allaye bodola daháibo tuáñrar ziín niki dustó baf banaiyó Bormáre, ítara tuáñráre mari mariyóre tuáñráre tobá goríbo. Hás gorí báiyain ól, bicí town ókkolóre, mane sairgán hañsé hañsé townor mazé ozirani marat asé noór, bólke entú bútoijje bútoijje kessú fúna zadde óite fare, Mumikattu Mongdu town ziyán niki asé de asé, yíanor mazé yó military councilor torfóttu endilla Mog bagir adda ókkolor mazé maribó hoódde endilla fúna zar, hás gorí social mediar zoriya. Te añára honó ínor babote honó edún nozaní. Yar baade yó Bormar media ókkole ki ki lekér, Mogor media ókkole ki ki lekér, baade ínor comment ókkol maincé dhoilla boilla zaga ókkolor mazé ínore tahakikat gorí baade onoráre zanai di. Te hás gorí ere ehón báiyain ól, añárattú honó zaga ínor babote honó edún tension gorá noforer, añárar hotá óilde kiyán hoilé ehón añárar Mongdu, Busidong, Rasidong, endilla akkiya zaga zaga mazé zenéki añárar Rohingya musolman báiyain ókkol, bóinain ókkol bosóti goré de asé, añárar Rohingya koume añárar zomin ziyán niki asé de asé, añárar hók ziyán asé de asé, yían keéngorí loiyum de, buijjó niya? Te Mog bagiye military ttu hári loil, ya military abar Mog bagire mariyóre hári lor. Ére honó Rohingyar honó kessú faida óibo de no. Lekin Rohingya koumore zulum gorédde zibá niki Mog koum, Mog bagir ducmon ókkol asé de asé, ín tabá ói zaibói de. Lekin añárar Rohingya koumottú no hámoká, añárar hók ziyán asé, right ziyán asé, yían faibolla bóliyóre Rohingya koumor gujja, Rohingya koumottú dóro gorá foribó. Duniyare buzái faribá de, duniyaye Mogore, Bormare sip di faribó de, ítarar sam bicí dhañr, ítarare hotáye nogutaibó, nogutaibó. Étolla bóliyóre lati háde háttón, lati no háile no fage, te Rohingya koumottú lati maroiya, zendilla niki ARSA hoiyére asé Rohingya koumor zominor mazé, Arkanor mazé, buijjó né, endilla hár uggwá Rohingya koumottú, mane ki no hoó, bana foribó, Rohingya ókkole hoódde motafe, buzí faijjó niya? Kiyólla hoódde hoilé Rohingya koumottú ehón RSO hoó, ARA hoó, Islami Mahaz hoó, ite hoó, uite hoó, honó forok nái. Ére hár uggwá tonzim ín bekkúnor mazé ziín niki asé de asé, ín bekkún Rohingya, Rohingyar fuain. Buijjó né, bekkúnor ereda ziyán niki asé de asé, yían Arkanore nize wapes faibolla bóliyóre. Lekin kessúye mehénnot gorér, kessúye mehénnot nogorér, ehón osol hotá óilde yían. Te Rohingya koumor ereda óilde, onorar hañsé dorhás óilde ki, bekkúne sóiyi sóiyi nizor Arkanolla bóliyóre kucíc goró, en hoódde. Te ar ehón Arkanor mazé zodi Mog soódde no hoilé Mongdu Busidongor mazé ére honó Mog bagi honó edún asé de no. Buijjó niya? Kessú Rohingya koume Mog bagir uniform finiyóre Rohingya Mog kualar. Ar kessú endilla Bangladecor ziín niki Marma, Murung, Kumi, Samma, dhoilla boilla ziín niki asé, ín Bangladecottú zaiyóre Mongdu Busidongor mazé Mog bagi boniyóre endilla gorí Rohingya koumore zai zulum gorédde. Buijjó niya? Te Lamar original Mog ziín niki asé de asé, ín cótkara fañs zon, sair zon, eddur táibo de. Te étolla bóliyóre Rohingya koum zedin ettehad ettefak óiyore ducmon honnúa foriso gorí faribá, edin automatic ducmonor borbadi ói zaibói. Yar baade Mogor media ziín niki asé, íine báte hóre laiggé, zibá niki ARSA hoiyére tonzim asé de asé, íbar torfóttu uarawari Mogore yíantu Mog bagi ókkolore ziín niki kuñir mare fán marer zaga bazagar mazé. Toi kessú hóbor ARSAr torfóttu bair gorí diye, ar kessú nodileyó Mogor media ókkole íinore mani cupaibolla bóliyóre Mog bagi moredde íinore endilla awam pablik ókkolore folana zagattú aáza gorédde, eçe marer, dosrar mazé marer, ikká gorér, uikká gorér hoiyóre gota háliya yó, aziya yó arekkán hóbor nela ede dahá zar. Endilla duizon Mog rastattú mani saikel loi aiyédde eçe mani hámla goijjé, ARSAr torfóttu eçe ekzon mori giyé goi, ekzon gali óiyore táiye goi, en hoiyóre. Mani foittó din ói yián óiya dhoilla boilla propaganda ókkol neladde dahá zar. Te háir ítara zeto kisimor propaganda ókkol goríbo gorók, zetará niki Rohingya koumor azadilla ham gorédde asé, ítara sóiyi rastar mazé asé, sóiyi ham goríbo hoiyóre hoódde dahá zar. Yar baade Mog bagi ókkolottu zid bari giyé goi de, foittó din, foittó din Rohingya koumore zulum gorí baade, endilla Bangladecor ziín niki gorib ganda Bangali ókkol asé de asé, endilla total 244 gó hañsé hañsé Bangladecor zailla ókkolore Mog bagi ókkole dóijje hoódde endilla zana giyé. Toi bekkúnore hon ekku hon dóijje de no, dake dake dóijje de, mesalor toror hoito saile endilla goto háliya Ogostor 26 tarikor din endilla háñt zon hañsé hañsé Bangladecor Bangali ókkolore dóijje bóli hoór, endilla 11 baze 30 minit óiye de, tunor mazé masai zadde thaimor mazé Mog bagi ókkol endilla mani ki no hoó, ítarare gair kanuni mani Mongdur kule Mongdur faní mazé ítara mas saitó aiccé hoiyóre Mog bagi ókkole dóri loi giyé goi hoddé endilla zana giyé. Yar baade endilla aró dake dake hoyek dak mani Bangladecór Bangali ókkolore ítara dóijje buli hoór. Yar baade endilla yiántu uara uri 3 dinor bútore 33 hañsé hañsé Bangladecór Bangali ókkol ziín niki mas saitó giyé de asé doriyar mazé gori gonda endilla dóijje buli hoór. Yar baade Ogostor 5 tarikóttu dóra dóri aziya foijjonto iínor dormiyanor mazé zodi gointo saá de hoilé 2-3 háftar bútore 40 zon hañsé hañsé Bangladecítta manúic ókkolore, zailla ókkolore Mog bagi ókkole dóijje buli hoór. Toi yar baade endilla aró dake dake dhoilla boroilla iín eçé lamba goríyore Bangladecór midiya ókkole lekí de dehá zar. Háir total endilla Disemborottu dóra dóriyoré mani goto haliya foijjonto iínor dormiyanor mazé 244 hañsé hañsé Bangladecítta zailla ókkolore dóijje, ziínor mazé niki 189 zonoré eri di félaiyé. Yar baade aró ziín niki baki asé de asé, ítara mani hoçé hon zagat hon hobo. Yar baade endilla aró 27 hañsé hañsé buçó Mog bagi ókkole ítarar seng gorí félaiyé, ziín niki mas saá de but. Te háir Bangladecítta ziín niki gorib ganda Bangladeci báiyain ókkol asé de asé, ítara yó Mog bagi ókkolor zoriya mani beca beci ocánti perecanir mazé asé. Bas thaimor mazé mani sóiyi sóiyi ítara Mongdur kule mani Bormar kulor fanir elakar mazé mas saitó za de yíanolla dórer. Ar bas thaimor mazé endilla no zai baade yó ek dur mazé Mog bagi ókkole ítara powerful daháibolla buli hoóre, buijjó né, Bangladecítta ziín niki asé de asé, ítarare lamta daháibolla buli, tolla daháibolla buli hoóre, ítara dóri yó, ítarare dóri baade abar eri yó de. Buijjó faijjó né? Toi étolla buli hoóre Bangladecór ziín gorib ganda mas saá de Bangali báiyain ókkol asé de asé, ítara yó beca beci ocántir mazé asé, kiyólla hoilé bas thaimor mazé ítara dóri loi zargoi, ar bas thaimor mazé ítara no saman dhoilla bodilla seng gorí féler. Yar baade ar kessú Bangladeci báiyain ókkolore aijjó foijjonto mani eri no de, hoçé hon zagat hoói de no hoór de endilla uddúa unguccar gorí félai hoór de endilla uddúa asé. Háir, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum.